Тукай ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ патӗнче хӑнара. Тархасшӑн паллаштарар хӑвӑрпа, мӗнле сирӗн хушаматӑр, ятӑр-шывӑр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ Тукай ял поселенийӗн пуҫлӑхӗ пулатӑп. Мана Андреева Ольга Петровна тесе чӗнеҫҫӗ. Кунта ӗҫлеме пуҫлани нумаях мар. Пӗрремӗш созыв, пӗрремӗш созыв ӗҫлетӗп. 2010 ҫулхи октябрь уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑхӑчӗ питӗ нумаях мар пулин те, ӗҫӗсене ӗнтӗ аванах тӑвас тесе тӑрӑшатпӑр, чылай ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Кашни ҫулах республикӑра тата районта ирттерекен конкурссене хутшӑнатпӑр. Ӗҫпе пӗрлех эпир ӗҫлеме пӗлет пирӗн поселени халӑхӗ. Ӗҫлеме пӗлнипе пӗрле эпир ҫак ҫуллахи вӑхӑтра акасене пӗтерсессӗн, ака ӗҫӗсене пӗтерсен, уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пӗтерсен ял халӑхӗсемпе кану канусем ирттеретпӗр, кану уявӗсем ирттеретпӗр. Акатуй тетпӗр ӗнтӗ е ял уявӗ тетпӗр. Акӑ тӗслӗхрен паян июнь уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Тройца уявӗнче пирӗн Тукай ялӗнче Рассвет хуҫалӑхӗнче Акатуй уявӗ. Эпир ӑна урӑхла ял уявӗ тетпӗр иртет. Акӑ хӑвӑрах куртӑр ӗнтӗ, пирӗн кунта ҫакӑнта ял поселенийӗн зданийӗ ҫумӗнче, ҫурчӗ ҫумӗнче ятарласа эпир ҫак уява ирттермелли вырӑн хатӗрленӗ. Пӗлтӗр ҫак вырӑнта 21 мӗнле каламалла хӳшӗ турӑмӑр. Ҫак хӳшӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн Тукай ялӗнче пурӑнакансен ратнисене пӗлтерет. Кашни ратне питӗ вӑйлӑ хатӗрленсе, пӗр-пӗринпе ӑмӑртса, хӑйсен вӑйӗпе ҫакӑн пек хӳшӗсене турӗҫ. Хӳшӗсене уяв тӗлне питӗ хӑвӑрт туса пӗтертӗмӗр, ӑшӗнчен те, тул енчен те кам мӗнле илемлетме, хӑтлӑлатма пултарать, питӗ тӑрӑшса, илемлетсе, пӗр-пӗринпе ӑмӑртса хӑтлӑлатрӗҫ. Пӗлтӗр те пирӗн ҫак уяв питӗ лайӑх иртрӗ. Акӑ куратӑр ӗнтӗ хӑвӑрах, кӑҫал та кунта ирех паян кӗтӳ хӑваланӑ хыҫҫӑнах ял халӑхӗ кам мӗнпе мӗн илсе килме пӗлет, пурте хӑйсене валли уяв ирттермелли япаласене, ӗҫ хатӗрӗсене турттараҫҫӗ. Халӑх кӗрлесе, шавласа кӑна тӑрать. Мӗн калас килет-ха манӑн? Уява хатӗрленнисӗр пуҫне пирӗн поселенинче ултӑ ял, ултӑ ял кӗрет пирӗн поселенине. Ҫак Тукай ялӗ ӗнтӗ вӑл уйрӑмах пӗтӗм енӗпе те уйрӑмах маларах вырӑна, лайӑх енӗпе малти вырӑнсене йышӑнса пырать. Тасалӑх енӗпе те, ӗҫченлӗх енӗпе те, тирпейлӗх енӗпе те, ыркӑмӑлӑх енӗпе те. Чӑн малтанах эпӗ ҫак Тукай ялӗ ҫинче чарӑнса тӑратӑп. Тукай ялӗ уявсене уявлама пӗлет, тата ытларах вӑл уявӗсенчен те маларах ӗҫе тип вырӑна хурать. Вӗсем яланах пирӗн районта кӑна мар, эсир ӗнтӗ пурте пӗлетӗр, мӗншӗн тесессӗн радиопа та, телевиденипе те яланах час-часах кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн Рассвет хуҫалӑх вӑл республикӑри малта пыракан хуҫалӑхсенчен пӗри шутланать. Халӗ ӗнтӗ пирӗн Рассвет хуҫалӑхӗн ертӳҫине Комсомольски район администрацийӗ пуҫлӑхне суйланӑ май кунта пирӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ суйласа лартрӗҫ. Ӑна эпир Вячеслав Анатольевич Никифоров тетпӗр. Мӗнле каламалла, Вячеслав Анатольевич Никифоров та питӗ халӑхпа пӗр чӗлхе тупса маттур ертӳҫӗ пулса тӑчӗ, пур ен ӗҫе пур енлӗн йӗркелеме пӗлет. Эпир вара вӗсемпе яланах пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшатпӑр. Хӑвӑрах пӗлетӗр, паянхи йывӑр саманара пире колхоз ертӳҫисемпе, хуҫалӑх ертӳҫисемпе пӗр чӗлхе тупса ӗҫлемесессӗн йывӑрлӑхӗсем кашни утӑмрах килсе тухаҫҫӗ. Пирӗн поселени ҫинчен кӗскен кӑна каласа хӑварасшӑн. Пирӗн поселенинче ултӑ ял терӗм. Ҫак ултӑ ял ултӑ ялта 3000 те 113 ҫын пурӑнать пирӗн. Поселени пӗчӗкех мар, лаптӑкӗпе, пысӑкӑшӗпе те пӗчӗкех мар. Ҫавӑнпа та ӑна ертсе пыма ҫӑмӑлах та мар тесе калас килет. Апла пулин те эпир пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ялти халӑхӑн пурнӑҫ шайне малалла ӳстерессишӗн тӑрӑшатпӑр. Ҫак поселенинче пирӗн ял, Тукай ял тӑрӑхӗнче тӑватӑ хуҫалӑх. Пӗри Зарянье вӑл, тепри Пайгас, Рассвет терӗмӗр тата Луч. Ҫак тӑватӑ хуҫалӑхра тӑватӑ ертӳҫӗ. Эпир ҫак тӑватӑ ертӳҫӗпе пуринпе те пӗр чӗлхе тупса час-часах ҫакӑнта ял тӑрӑхне пуҫтарӑнса яланах канашлусем ирттерсе хӑть те мӗнле ӗҫе те пӗрле йӗркелесе, шухӑшласа, канашласа, килӗшсе йӗркелесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫсем аван пыраҫҫӗ тесе калас килет. Тата мӗскер ҫинчен каласа хӑвармалла ӗнтӗ. Пирӗн Тукай ялӗнче 208 хуҫалӑх. Ҫак 208 хуҫалӑхра 611 ҫын пурӑнать. Пытармалли ҫук ӗнтӗ. Кашни ялтах, хӑть те ӑҫта та халь ялсенче. Халӑх яла юласшӑнах марри сисӗнсе тӑрать. Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл, паллах, пирӗн поселенинче те палӑрса тӑрать. Ну, ман каласа хӑварас килет, Тукай ялӗнче ҫакӑн пек ял, ялтан хулана туртӑнни питех палӑрсах каймасть. Пирӗн ҫак ултҫӗр 11 ҫын пурӑнать терӗмӗр 208 хуҫалӑхра. Пурӗ ҫирӗме яхӑн пушӑ ҫурт темелле пуль. Ҫак ҫирӗме яхӑн пушӑ ҫуртра та пирӗн ҫуллахи вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗсӗр кил пулсан ҫуллахи вӑхӑтра ачисем килсе ҫак ҫуртсенче пурӑнса канса каяҫҫӗ. Тата мӗн каламалла? Тукай ялӗнчен те эпӗ ырӑпа кӑна, Тукай ялӗ ҫинчен ырӑпа кӑна калатӑп. Мӗншӗн тесен хӑть темӗнле йӗрке тӑвас тесессӗн те, эпир ӗҫ тӑвас тесессӗн те чӑн малтанах Тукай ялӗнчен пуҫлатпӑр. Кунта ҫыннисем те ырӑ кӑмӑллӑрах пек туйӑнать, тӑрӑшуллӑрах пек туйӑнать, тасалӑх енӗпе те хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, ялсене кӗрсе курсассӑн пирӗн таса, ҫутӑ, илемлӗ. Ялсене эпир асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Акӑ черетпе эпир кашни ҫулах поселенинче, ял тӑрӑхӗнче ҫулсем саратпӑр. Кӑҫалхи ҫул вара Тукай ялӗнче Фрунзе урамӗ тетпӗр. Ҫак Фрунзе урамне хытӑ чул сарса якатасшӑн, кӗрсе тухмалла тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне ял халӑхӗ тӑрӑшнипе, пирӗн ҫамрӑксем тӑрӑшнипе, ҫамрӑксем хӑйсен кассинче йӗркеленипе, хӑйсен урамӗпе пӗр урама йӑлтах сарса, чул сарса хӑйсем йӗрке турӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн машинпа кӗрсе тухасшӑн пирӗн тата ҫак урамсӑр пуҫне тата тепӗр урам кӑна юлать. Ытти ялӗсенче пӗтӗмпех асфальтлӑ ҫул тата хытӑ чулпа сарнӑ ҫулсем шутланаҫҫӗ. Тасалӑх енӗпе илсессӗн начарах тесе калас килмест. Пур ҫӗрте те йӗркеллӗ, тирпейлӗ, тирпейлӗх хуҫаланать. Ну, кӑштах ҫитменлӗхсемсӗр мар паллах. Ну, ҫитес вӑхӑтра эпир ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерсе пырасшӑн, ӗҫлесшӗн, тӑрӑшасшӑн. Кунта юнашар калӑр. Тархасшӑн. Хамӑр пурнӑҫ Сывӑ пултӑр кун сире пурне те праҫник ячӗпе. Эп халь ӗнтӗ Степанова Валентина Васильевна, атте ман Мартынов Василий Никифорович. 1930 ҫулта ҫуралнӑ вӑл. Кӑҫал ӑна кӗркунне 83 тултарать. Эпир пӗтӗм ҫемьепе килтӗмӗр праҫнике. Чебоксартан та килтӗмӗр. Пирӗн кунта кинсем те пур, ачасем те пур. Шупашкартан пирӗн ак шӑллӑм та пур. Эпир питӗ телейлӗ ачасем. Атте пирӗн ҫам пек пурӑннӑшӑн. Вӑл сирӗн чи асли тет ялта. Ялта чи асли. Асли тепӗр ҫын пур ӗнтӗ пирӗн. Андреев. Андреев тепри кам-ха? Ленька тете пур пирӗн хамӑр касрах пурӑнать. Курсак пелчер Алексей пур. Ӗмӗр тӑршшӗпе. Хӑвӑра мӗнле туятӑр? Чиперех. Партирен партирен киперемес. Эпир ҫавӑнта пурӑнатӑп. Мана пӗр укҫа чи ялта. Ҫитчӗ. Ӳстерсе картта парама лантартӑм. Мӑнуксем мӑйсӑрлы. Аван. Тавланап. Хай хулланса куҫҫуль тухать. Тавлана юратнӑ. Аллах. Арӑм пирки вырӑнтан югара мунни суллер муннарса. Юрать. Муннарса. Эпӗ Надя, тикун. Эпӗ кӗҫӗн ури пулатӑп. Эпӗ те мӗнле калас-ха, хальхи пурнӑҫпа килте ӗҫлесен ӗҫ тухмасть. Эпӗ те халь Мускав тӑрӑх ҫӳретпӗр, укҫа ӗҫлесе илме каятпӑр. Халь пурнӑҫ ҫук ӗнтӗ, пӗтнӗ пурнӑҫ. Ҫапла ирсӗре эп атне пӑхса пурӑнап паянхи кун. Ак ман мӑшӑр пур, мӑшӑр. Ман Аттене пӑхать вӑл. Ултӑ вӑл ман, ултӑ вӑл. Кин пӑхать. Кин пӑхать. Кине тав тумалла вара. Арҫын ача, пӗр хӗрача. Е пурӑнать тӑвансем питӗ нумай. Хӑнана килтӗмӗр кунта сирӗн пата савӑнма. Эсир пире ҫам лайк кӗтсенишӗн пирӗн чӗресем савӑнаҫҫӗ. Юрлас килет чун-чӗрен, эсӗ пурришӗн ҫак тӗнче лайӑххишӗн. Эпир хамӑр тӑван патӗнче Кӗнӗ утӑм йӑмра ҫумӗнче Ирӗк парӑр чунтан тав тума Вӑхӑт ҫитрӗ сиртен уйрӑлма Ирӗк парӑр чунтан тав тума Вӑхӑт ҫитрӗ сиртен уйрӑлма Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗре тӑванлӑх пире. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗре. Паха питӗ хитре лараҫҫӗ кунта арсемпе хӗрсем. Паллаштарӑр-ха, камсем вулатӑр, хӑшҫалсем, мӗнле хушамат сирен, кӑҫтан пыратӑр йӑхсем? Тукайсем, кунта ку пирӗн йӑхра Муллинсем, Медведевсем, Крипцовсем пӗрле, Павловсем, Шурбинсем. Ҫак йӑх пирӗн ҫантан пырать. Хамӑрӑн мӗнпе шутласассӑн с 1800 года йӑх Петӗртен пуҫланнӑ. Петӗр, унтан Меркурий, Илле, Иван, Элекҫей, вара эпир ачисем. Ачисем пуратпӑр. Эсир пурте пӗртӑван? Эпир пӗртӑвансем ҫичӗ пӗртӑван. Хай кунта кинесем. Эсир кинсем. Кинесем. Ҫичӗ пӗртӑван ывӑлсем, пӗрре йӑмӑк пур тата саккӑрӑн. Саккӑр ҫуратнӑ сире. О, мӗнле вӑйлӑ пулнӑ. Паянхи кун ҫавсене пурне те пуҫтарсассӑн, пурте пӗрле пуҫтарӑнсассӑн мӑнуксене, аттенӗн те прав мӑнукӗсене пӗрне те пӗрле пуҫтарсассӑн утмӑлтан та ытлашши пулать. Утмӑлтан. Паянхи кун пӗр мӗнрен кӑна пӗр аттерен тӑванӗ кӑна вӑл. А ыттисемпе шутласа пӗтерме те ҫук кунта. Но паянхи кун ялта пӗр тӑватӑ пӗр тӑван пурӑнатпӑр. Тӑватӑ хуҫалӑх. А ыттисем вот Медведевсем вот тоже икӗ ҫемье пӗрле пӗр то есть ялта вӗсен тоже питӗ нумай. Ҫичӗ ывӑл. Пӗр хӗрте ҫук. Пӗр хӗрте ҫук. Ҫичӗ ывӑл Медведевсен. Крипцовсем, Шурбин, Павловсем тоже питӗ пысӑк йӑх. Пӗр вӑхӑтра ратне пуҫтарӑннӑ чухне 15 киле ҫитнӗччӗ. 15 киле. 15 киле ҫитнӗччӗ ратне. Вот кӑсӑкланнӑ пуль-ха ӗнтӗ, вот калӑпӑр, Шурбин, Муллин, ҫалахя. Мӗн кӑҫтан пулса кайнӑ вот ҫав хушаматсем, мӗнле? Муллин ӗнтӗ хушамачӗ вӑл каларӑм ӗнтӗ. Асатте юратнӑ, мӑн асатте юратнӑ-ха вот завалинка теҫинде завалинка ҫине тухса ларма ват ҫын ӗнтӗ. И мулла урине хӗссе мулла пек ларнӑ. Вот ҫавӑнтан Муллин хушамат пулса кайнӑ. А унччен хушамачӗсем малтан ӗнтӗ чӑн тӗрӗссипе Петров, Меркурьев, Ильин. Вот ҫам пек пулмалла пулнӑ. Ашшӗн хушамачӗсем парса пынӑ ӗнтӗ. Ҫам пек пулса пынӑ ӗлӗк. А кайран вот Муллинтен ӗнтӗ Ваҫук тете аттепе пӗр тӑванне ылмаштарма та шутласа пӑхрӗ. Кайран та ылмаштарнӑ чухне мӗн ҫак судьясем калаҫ, ма ылмаштарасшӑн-ха, когда сан хушамату питӗ знаменитый хушамат тесе. Вара отказаться турӗҫ. Ҫав хушаматпах юлнӑ эпир. Пай уява мӗнле хатӗрлерӗн каласа пар-ха. У нас питӗ хитре хӳшӗ, может быть, хитре. Паян уявне сахалтарах хутшӑнтӑм. Хӗрсе каласа парасси? Наверное, Владимир Алексеевич каласа парать. Хӗрсе каласа парать. Валентин Николаевна каласа парать. Пурте тӑрӑшатпӑр, эпир кӑна мар ӗнтӗ, пӗтӗм халӑх тӑрӑшать. Ҫав халӑх тӑрӑшнипе эпир те вӗсенчен юласшӑн мар. Мӗн хамӑр пултарнӑ таран тӑрӑшатпӑр. Илемлӗ япаласене, ал ӗҫ ӑстисене хамӑр тӑватпӑр, хамӑр кӑтартатпӑр. Лайӑх маттур. Ну, юрать. Сире уявлап, саламлатпӑр уяв ячӗпе. Спасибо. Вот малашне те сирӗн йӑх нихӑҫан та ан пӗттӗр. Яланах ҫӗмӗт чӑваш халӑхне мухтавлӑ йӑх пулса тӑтӑр. Чыслӑ йӑх. Спасибо. Йӑх юписене ҫавӑрса илнӗ хыҫҫӑн вӗсен умӗнче вырнаҫтарнӑ вӗрене йӗри-тавра хамӑр картана тӑрса ял вӑййине тӑратпӑр. Ял вӑййине выляса пӗтернӗ хыҫҫӑн ялти вӑйӑ юррине юрлатпӑр, виҫ кукӑрла утатпӑр, Такмакласа ташлатпӑр, купӑсҫӑсем вӑйӑ картине хӑвӑрпа пӗрле Кӗтсе илетпӗр. Тавтапуҫ пирӗн пата килнӗшӗн. Пирӗнпе пӗрле савӑнмалла, пирӗнпе уява кӗтсе илме килнӗшӗн кӑмӑлпах сире кӗтсе илетпӗр. Хаклӑ ял-йышсем, ырӑ кун сире, хаклӑ тӑвансем, хӑнасем. Эпир сире паянхи уявра ҫакӑн пек кӗтсе илме питех те хавас. Паянхи уява лайӑх кӗтсе илсе лайӑх ирттермелле пултӑр. Пурне те савӑк кӑмӑл, уяв кӑмӑлӗ сунатпӑр сире. Тепӗр хут салам сире уяв ячӗпе. Ҫак йӑх юписене ҫавӑрса илсе эпир ятарласа тунӑ баллад патне шыв ӑсма Тавталатпӑр ҫак тӑван ҫӗре, килӗр йышӑм ҫӗн кӗрекере, килӗр, килӗр хан. туфли-туссем, уява уяв пекех тӑвар, ун илемӗ ҫӑкӑрпа тӑвар. Дорогим гостям всегда мы рады, наш чувашский пламенный салам. Принимайте праздничный привет, хлеб и соль мы преподносим вам. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем! Эпир сире Комсомольски районӗнчи Тукай ҫӗрӗ ҫинче ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр. Тархасшӑн астивсе пӑхсамӑр пирӗн кӑпӑшка ҫӑкӑрпа тутлӑ сӑрана. Сӗтелӗ тулли пултӑр, кӑмӑлӗсем ырӑ пулччӑр. Сӗтел ҫинче ялан Сӗтел ҫинче ялан ҫӑкӑр тӑвар пултӑр. Улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ҫурхи кунта пиниле, тӑкӑнми шурӑ пулсан, шӑпчӑк сассине курлатӑп, сассине пулсан. Шӑпчӑк сассине курлатӑп, сассине Хисеплесе килнӗ хӑнасене йӑли-йӗркине пӑхӑнса, пурте пӗрле пуҫтарӑнса, пур кӑмӑлтан тӗрлӗ уявсене пухӑннӑ. Илемлӗ вӑйӑ юрри-кӗвви такмакласа такмакланӑ, ташӑ кӗвви таврана саланнӑ, чуна тыткӑнланӑ. Ҫимӗкрен пуҫласа Питравччен каҫсерен вӑййа тухнӑ чӑваш паян та Тукай ял халӑхӗ вӑйӑ картине тӑрать. Кӳршӗ ялсенчен килнӗ пелӗшсем, ял-йышсем, тӑвансем, хӑнасем уява пуҫтарӑннӑ ратнери ҫынсем пурте хӑйсен шалашӗ патӗнчен хӑйсен йӑх юписем патнелле утаҫҫӗ. Хисеплӗ ял-йыш, пурте йӑхсен шалашӗ патӗнчен йӑх юписем патнелле утатпӑр. Утатпӑр, утатпӑр. Пурте йӑх юписем патне утатпӑр. Хитрен утатпӑр, вӑя тухнӑ пек. Пурте вырнаҫнӑ халӗ хамӑр йӑх юписене ҫавӑрса илетпӗр. Ҫавӑрса илетпӗр те, ҫавӑрса илетпӗр. Сергей, вӑйӑ юрри яр. Друг за другом идите, друг за другом. Йӑх юпине ҫавӑрса илтӗмӗр-и? Йӑх юпинчен малалла хамӑр йывӑҫсем патне каятпӑр. Йывӑҫсем патне. Йывӑҫсем патне. Кашни йӑх хӑйсен йывӑҫҫине лартса хунӑ. Пӗр-пӗрин аллине савӑтмастпӑр е. Вӑйӑ картийӗ. Уратра мӗн чухлӗ пуҫтарӑннӑ эпир ҫак уява. Енчен те ҫыннисем ҫав тӗрлӗ нумай пулсан утатпӑр. Уяври ыр ҫынсем алла-аллӑн тытар-и, карталансан утар-и, вӑй картине тӑрар-и. Кӗвви пирӗн ҫепӗҫрех, ташши пултӑр ҫӑмӑлрах, туслӑх пултӑр ҫирӗпрех, уяв пултӑр вӑйлӑрах. Карталанса вӑййа тухар пӗрле. Кашнин чӗри паян хавассӑн таптӑр. Ҫак уява килсен хӑна вӗрле. Савнӑ хут купӑс таврара янӑратӑр. Тӑсса яр, тӑванӑм, купӑсна. Юрӑпа ыр курччӑр ял-йышсем. Купӑсна парсанччӗ ху ӑсна. Юрӑпа ҫеҫ иртчӗр ӗмӗрсем. Карталанса вӑййа тухар пӗрле. Кашнин чӗри паян хаваслӑн таптӑр. Ҫак уява килсен хӑна вӗрле. Савнӑ хут купӑс таврара янӑратӑр. Фонограмма малалла. Мӗнле илемлӗ вӑйӑ карти! Ҫаксем ӗнтӗ Тукайӑн пултаруллӑ та маттур ӗҫчен, хастар, ӑмсануллӑ ӗҫченӗсем. Ҫакӑн пек туслӑ пӗрле пуҫтарӑнни, карталанса вӑййа тухни, килӗштерсе пурӑнни, пӗр-пӗрне ыр сунни, ҫакӑ пирӗн туслӑха татах та ҫирӗплетӗ. Паянхи уява татах та илемлӗрех те асра юлма тума пулӑшӗ. Эсӗ пуля йӗкелер! Хисеплӗ Тукай ял халӗ. Пурте ҫакӑн пекех форумра вӑй картинче малалла утатпӑр. Анчах та пирӗн те пӗрле кам пӗлет вӑйӑ юррине, вырӑнти юрра Тукай ялӗн вӑйӑ юррипе пӗрле карталанса утатпӑр. Мӗншӗн те тесен Тукай ял халӑхӗ кашни Троица уявӗнчех Нурӑс ялӗ патӗнче Нурӑс ҫулӗ ҫинче вӑййа тӑнӑ. Ҫак вӑйӑра вылянӑ ку Вӑййа тухмасан, вӑййа тухмасан, тухас Пӗтнӗ хура пӗтникен, пӗтнӗ хура пӗтникен, пире каҫ кӗнекен. Айтӑр хӗрсем утар-и, айтӑр хӗрсем утар-и. Привет. Хисеплӗ юлташсем, халь пурте алӑ Ҫакӑн хыҫҫӑн вара пурте пысӑк вӑйӑ карти тӑватпӑр та чӑваш ташшине тӑратпӑр. Каччӑсем сире хӗрсене ташласа тухма ыйтатпӑр. Пирӗн чӑваш йӑлипе каччӑ малтан пуҫлать, хӗрӗ вара ун хыҫҫӑн пырса чӗннӗ хыҫҫӑн кӑна ташша тӑрать. Мӗнех, халӗ вара чӑваш ташши Тукай ялӗн ташши янӑрать. Каччӑсем хатӗр пуль? Хатӗр каччӑсем пурте урхамах пек сиксе тухса илемлӗ пикесене ташлаттараҫҫӗ. Чӑваш ташши, кӗвӗ ташши. Ҫак ял хӗрӗсем пӗр пулса саркаланса юрларӗ те саркаланса юрларӗ. Кӗвентене тытнӑ сарари, ик витрине ҫакарӗ те ҫул хӗррине анарӗ. Кам кӗвентесемпе килнӗ, пурте йӑх юписем патнелле ӳкеретпӗр. Кӗвентесем килсе пӗтрӗм-и? Йӑх патнелле? Йӑх юписем патнелле килсе вырнаҫрӑмӑр-и? Халӗ вара кӗвентесем пурте хӗвеле май ута пуҫлатпӑр. Хӗвеле май утрӑмӑр. Малта хӗратна, ун хыҫҫӑн каччӑ утать. Круг, да, целый? Так, ну, Урам икаки, кӑвак чечек. Тайла-тайла татари те, тайла-тайла татари. Ҫак ял хӗрӗсем пӗр пулса, саркаланса утари те, саркаланса утари. Кӗвенте тытнӑ сар хӗрсем ик витрине ҫакари, ик витрине ҫакари те, ҫул хӗррине анари. Ҫул хӗррине анарине, тӑрӑ шывне ӑсари, тӑрӑ шывне ӑсари те сиплӗ шывпа ҫӑвнари. Куҫ илмесӗр пӑхтараҫҫӗ. Капӑр тумлӑ пикесем пӑхма анаҫҫӗ. Пӑхатӑн та Нарспи евӗр курӑнаҫҫӗ. Чӑваш кутӑрне ҫыхнӑ, кам тухья тӑхӑннӑ. Ҫӳҫӗсене ҫивӗтлесе вӑрӑммӑн ӗлӗкхилле лентӑпа ҫивӗтлесе пӗтернӗ. Мӗнле илемлӗ вӗсем, чӑнласах та илемлӗ. Курӑр, савӑнӑр, ҫӑл хӗррине аннӑ май сиплӗ шывне ӑсатпӑр. Шыв сиплӗ шывӗпе ҫӑвӑнса хир хӗррине тартатпӑр. Хӗрсем шыв ӑснӑ вӑхӑтра хисеплӗ аслӑ тӑванӗсем пир ҫапма хатӗрленетпӗр. Хатӗр пуль! Пурте хатӗрленсе пӗтернӗ. Тырланать те тӗвӗнет, тӗвӗнет те шӑртланать, шӑртланать те арланать, арланать те ҫип пулать, ҫип пулать те пир пулать, пир пулать те ҫӑвӑнать. Шур юр ҫинче шуралать, сар хӗвелпе сивӗнет, сар хӗр арчи хӗпӗртет, чакайма хатӗр тет. Тӑппи-патти, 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 тӑппи-патти. Айтӑр тухар урама, сарӑ хӗрсем, урама. Илӗр тукмак, шур пир ҫапма, илӗр тӑсӑм шур пиртен. Сухпи-хаппи пирсем, кирлӗ-кирлӗ парнесем, шурӑ пулччӑр пирлисем. Кирлӗ теҫҫӗ Петӗре, саккур патне хӑнана. Тӑкки-такки, шӑп-лашан, ян янратать пир патне. Кирлӗ-кирлӗ шур пирсем, савнӑ каччӑсем валли пӑтти-патти, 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 пӑт-пат. Пир ҫавакансем, ҫапса пӗтертӗмӗр-и? Илтӗмӗр те пирсене, ӑна халӗ мӗн чухлӗ вӑл ҫирӗппине тӑсса туртса пӑхатпӑр. пӑхатпӑр, мӗшӗрсем шыв ӑсса килеҫҫӗ. Пурте вӗсем пирӗн умӗнчен Малалла иртсе каяр, каяҫҫӗ. малалла тытӑр. Тытӑр, эсир мӗн туса тӑр? Дитя аллуна и шакарда капла. Кумагаламан-ха. Сергей. Георгий, пошли быстрей! Сӑпайлӑ пулсан кӑна. Илемлӗ, илемлӗ. Чӑваш тӗрри илемлӗ. Чӑваш тӗрри илемлӗ. Тӗрлеме пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ. Чӑваш юрри илемлӗ. Чӑваш юрри илемлӗ те юрлама пӗлсен кӑна. Хисеплӗ ял-йыш пӑхатӑр-и, мӗнле илемлӗ пирсентен хатӗрленӗ карта. Пӑхса илӗр, ҫак вӑхӑтра, тен, ӗмӗрлӗх сӑн ӳкерттерекенсем те тупӑнӗҫ. Кун пек сайра пулать илемлӗ картинӑсем. Ҫав тӗрлӗ илемлӗ, кашни хӑйӗнне илемлӗ пирсем хатӗрленӗ. Шурри, хӗрли, сарри тата кашни пирӗн хӑйӗн ячӗ пур. Ячӗсене вара пурне те пӗлместпӗр. Ӑна йӑха Тукай чиркӗвӗн Серафим атте пурне те пиллеме килет. Вӑл килнӗ чухне пурте пирсене сарса хуратпӑр. Пурте ура ҫине тӑратпӑр. Сӗтел хушшинче ун умне тӑратпӑр. Пилленпӗр. Ура ҫине тӑратпӑр. Ватти-вӗтти пирӗн пата Серафим атте килнӗ. Ҫӑкӑрпа асли маларах тӑрать, вӗҫӗнче пурте. Ку пирӗн камсен чӗлхе? Камсен чӗлхе? Всех детей крестим, да? Да. Крестили всех. Не все приходят. Ну, есть у нас. У вас народ большой. Вам надо это, дальше развиваться. А как можно развиваться, когда Господь благословляет? То есть детей маленьких надо причащать. Самим тоже не забывать ходить на исповедь, причастие. Ведь мы, когда еженедельно посещаем ванную, бан, баню, хотим грязь от своего тела очистить, а о душе своей не думаем. И вот исповедь, когда мы подготавливаемся, проводим жизнь свою в самоанализе своих разных мыслей, подготавливаемся к исповеди, приходим к священнику, священнику. Самое главное, маленький. Дальше что? Ватти те вӗтти те пурте пуҫтарса паян уява. И все это самоанализ проводить христианским учением. Вот берем, открываем Евангелие, христианское учение. А христианство нас учит любви к ближнему. И даже наша духовная жизнь, можно сказать, сравнивается по отношению к ближним. Как мы к ближним относимся, на каком уровне духовности. пуҫтарӑнатпӑр. Пурте пӗрле йӗри-тавра тӑрса Тукайӑн гимнне юрлатпӑр та ҫакӑнпа вара килнӗ хӑнасене сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Мӗнех, ҫакӑн чухлӗ ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Тавах сире, маттур. Халӗ малалла чӑтӑм вӑй ҫитеретпӗр. Пурте пӗрле Тукай ялӗн гимнне юрлатпӑр. Кайрӑмӑр. Сана Тукайкам хамане хунӑҫта кайсан, Ҫул ҫырма саккас вӑрманӗ асӑмра ялан. Ҫул ҫырма саккас вӑрманӗ асӑмра ялан. Ҫавракана тартараймӗ хунӗ ылтӑнран. Эх, мӗн чухлӗ пулӑ нишле пуль унта. Эх, мӗн чухлӗ пулӑ майлӑ нишле пуль унта. Нумайра эпир ҫуралнӑ савнӑ ялӑмра. Юрату кунта пуҫланнӑ ҫамрӑк вӑхӑтра. Юрату кунта пуҫланнӑ ҫамрӑк вӑхӑтра. Савтине пултараймӗ кунӗ тунӑран. Эх, мӗн чухлӗ улма ҫырла ҫинӗ пуль унта. Эх, мӗн чухлӗ улма ҫырла ҫинӗ пуль унта. Ҫинӗ пуль унта. Ҫул ҫырма саккас вӑрманӗ асӑмра ялан. Ҫул ҫырма саккас вӑрманӗ асӑмра ялан. Асӑмра ялан. Халӗ малалла хисеплӗ тӑвансем пирӗн пата ырӑ сунса килнӗ. Эпир вӗсене хисеплесе чӗннӗ хӑнасене сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Вӗсем шутӗнче Тукай ял поселенийӗн пуҫлӑхӗ Андреева Ольга Петровнӑна сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех хамӑр ялӑн чиркӗвӗн пачӑшкине отец Серафима, ҫавӑн пекех районӑн пуҫлӑхне Евгений Иванович Карпеева, район администрацийӗн пуҫлӑхне Михаил Романович Афанасьева, Тукай ялӗн чи хисеплӗ тата эпир тараватлӑ пурте тав тӑвакан ҫыннӑмӑра Ҫичӗ тинӗс леш килсе ҫитнӗ Шурбин Геннадий Васильевича, кӳршӗ кооперативран килсе ҫитнӗ Востоков кооперативран килсе ҫитнӗ ҫак колхозӑн ертӳҫине Михеев Валерий Геннадьевича, Агропром химия организацийӗн Хайрудинов Ремис Аминубаевича, Ҫӗнӗ Мӑратри вӑтам шкулӑн директорне Альберт Соломонович Борисова, районти ветерансен пуҫлӑхне Андреев Александр Ильича, эпӗ пӗлместӗп пирӗн ялӑн ҫыравҫи Геннадий Уткин Геннадий Алексеевич пур-и вӑл ҫук-и? Пур пулсассӑн ӑна та тата ытти паянхи уява килсе ҫитнӗ хӑнасене сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех каласшӑнччӗ, Цивильски районӗнчен эпир Тукай ялӗнчен килсе ҫитнӗ фольклор ушкӑнне тата унӑн ертӳҫине ҫавӑн пекех ҫак поселенин пуҫлӑхне сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Тимофеев Юрий Григорьевич, сире сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ырӑ сунса кӗтетпӗр сире пурсӑра та. Кунта-и? Хӑпармасӑр эсӗр, эсӗр пӗрремӗш сцена ҫинче яланах. Никам та чӗнмелле мар сире, эсӗр пӗрремӗш ташласа тӑраканӗ пирӗн. Тавах, тавах. Мӗнех, паянхи уява аслӑ ҫыннӑмӑрсене Чӑваш Тукай ялне саламлама ырӑ хӑнасем килсе ҫитнӗ. Сӑмахне вара малтанхи малтанах вырӑнти хуҫасенчен пуҫлатпӑр. Сӑмах ял поселени пуҫлӑхне Ольга Андреевна. Ольга Петровна Андреевна паратпӑр. Чӗлхе те уже ҫыхланакан пулчӗ тӗрӗссипе каласассӑн. Ольга Петровна Андреева сӑмах тархасшӑн. Ҫапла вӑл сцена ҫине тухсассӑн пӑртак сас чӗтренет ҫав. Валентина Николаевнӑпа эпир мӗн чухлӗ пӗрле ӗҫлерӗмӗр, халь вӑл ман ята та хушамата та астумасть. Мӗн тӑван, ҫавӑн пек вӑл, каҫараппӑр ҫапла вӗт. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ял-йышсем, ырӑ кун пултӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, килнӗ хӑнасем. Кашнин ҫине пӑхсассӑн паян пирӗн чун савӑнать. Кашнин пичӗ-куҫӗнче савӑк кулӑ, пурин те ырӑ кӑмӑл палӑрать. Чӑннипех те пирӗн паянхи уявра савӑнма сӑлтавӗ те пур. Акӑ, курӑр, пирӗн ҫак вӑхӑта районти пур хуҫалӑхсенчен те маларах Рассвет хуҫалӑхӗ хӑйӗн аки-сухине пӗтерчӗ. Ҫапах та эпир кӑштах кӑна ҫак уявсен тӗлне Троица тата родитель уявӗсен тӗлне пӑртак кӑна уява каярах хӑварас терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах куратӑр пирӗн кунта паян ратнесен уявӗ те шутланать. Ҫавӑнпа ҫак пысӑк уява хуларан килнӗ хӑнасене те эпир хутӑштарасшӑн. Хамӑн сӑмаха пуҫланӑ май мӗн калас килет-ха манӑн? Паян пирӗн уяв сцени ҫинче аякран килнӗ хӑнасем. Ҫавӑн пекех Тукай ялӗ кӑна мар, Заря, Пайгас, Луч ҫыннисем те, хӑнисем те пур. Ҫавӑнпа та сире паянхи уяв ячӗпе эпӗ Тукай ял поселенин администраци ячӗпе чун-чӗререн саламласа уяв, уяв кӗрекине йыхравласшӑн. Пурне те савӑк кӑмӑл, ырӑ кӑмӑл, йӑл кулӑ парнелесшӗн. Паянхи уяв пирӗн Акатуй уявне, ака-суха уявне кӑна халаллани мар, ҫавӑн пекех асатте-асаннесен йӑлине тӗпе хурса, асатте-асаннесен йӑлине малалла ҫӗнетсе, йӗркелесе ярасси те пысӑк тӗп вырӑнта тӑрать. Эпӗ Пӗлтӗр эпир ҫак уява питӗ вӑйлӑ анлӑ паллӑ турӑмӑр. Ҫавӑн пекех кӑҫал та эпир пӗлтӗрхи уявран та анлӑрах паллӑ тӑвас тесе палӑртрӑмӑр. Апла пулсассӑн хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ хӑнасем пирӗн паян уява чаплӑ та паллӑ тата мухтанмаллӑх туса ирттересчӗ. Эпир эпир чӑннипех те чӑваш халӑхӗ. Апла пулсан эпир пур пурнатпӑр тата пирӗн малалла та пурӑнасчӗ. Ҫавӑнпа та асатте, асанне йӑлисен йӗркине манас марччӗ. Ламран мала малалла куҫарса йӑхран йӑха ҫак йӑла-йӗркене тӑсса пырасчӗ. Паянхи уява йӗркелеме пулӑшаканӗсене манӑн Тукай ял поселенийӗн администрацийӗ ячӗпе чун-чӗреренех тав сӑмахӗ калас килет. Уйрӑмах ҫакӑнта пирӗн хушӑмӑрта Сцена ҫинче Эдуард Константинович Бахмисов чӑваш йӑли-йӗркине йӗркелесе тата ҫӗнетсе ярас енӗпе пирӗн поселенипе питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Пӗлтӗр те, кӑҫал та вӑл пирӗн хушӑмӑрта пулчӗ. Ҫавӑнпа та эп ӑна хамӑрӑн поселенин администраци ячӗпе ирӗк парсамӑр чун-чӗререн тав сӑмахӗ калама. Пирӗн поселени хӑвӑрах пӗлетӗр, пӗчӗкех мар. Ҫак пирӗн Тукай ял поселенине ултӑ ял кӗрет. Ҫак ултӑ ялӗнче те пирӗн, мӗнле каламалла, ҫанталӑкӗ тӗрлӗрен. Манӑн каласа хӑварас килет. Ҫанталӑкӗ тесе эпӗ кавычкӑра каларӑм. Халӗ кавычкӑра каламастӑп. Пирӗн Рассветра ҫанталӑк яланах уяр, хӑвӑрах пӗлетӗр. Акӑ паян ҫанталӑкӗ те чӑннипех те уяр. Апла пулсассӑн пирӗн паян уявне уяв пек тӑвасчӗ. Тата ҫавӑн пекех эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн Рассвет ял хуҫалӑх кооператив ертӳҫине Вячеслав Анатольевич Никифорова. Тата тепӗр тав сӑмахӗ кунта бригадир пулса ӗҫлекен Павлова Надежда Мироновнӑна. Хушаматпа каласа тӑмастӑп, тархасшӑн каҫарӑр, вӑхӑт нумая каять. Пурне те сире уяв саламӗ, уява уяв пек ирттерер. Мӗнле ӗҫлетпӗр, ҫавӑн пек уявра та маттур пулар. Халӗ вара эпӗ килекен хӑнасене сӑмах партарасшӑн. Тархасшӑн. Хӑнисем ют республикӑсенчен те килсе ҫитнӗ, шурӑ Шупашкарӑмӑртан та килсе ҫитнӗ, кӳршӗ ялсенчен те кӑна. Сцена ҫине хисеплӗ хӑнасен хушшине тата ҫакӑнта вӗсем пуян пулччӑр тесе эпир сцена ҫине Киргизов Георгий Михайловича пирӗн Рассвет уйрӑлса тухнӑ Заря колхоз пӗрле пулнӑ унӑн ертӳҫине, пулнӑ ертӳҫине халь туслӑ пӗрле пурӑнакан ялсенчен ӑна сӑмах ҫакӑнта пурте ял-йыш хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех Удмурт Республикинчен килсе ҫитнӗ пирӗн ял мухтанакан ҫыннӑмӑрсем пур вӗсем. Краснов Геннадий Алексеевич сире те сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Эсир сцена ҫинче сӑнпа ял ҫине пӑхса тӑрсан пирӗн уяв тата та пуян пулӗ. Наш праздник продолжается. Слово для поздравлений предоставляется главе Комсомольского района Евгению Ивановичу Карпееву. Добрый день, уважаемые жители Тугаева, гости этого праздника. Праздник удивительный. Сегодня он тройной. Первый праздник, наверное, Акатуй, когда мы отмечаем, что закончили сев, и этому радуемся. Второй праздник, не менее важный, это Троица сегодня у христиан праздник, который тоже празднуется всем народом. И третий, который, наверное, не менее важный, а может быть даже больше, это День деревни. Такой замечательный праздник, который далеко празднуется не везде, и кто его не празднует, те завидуют. Вот я сам живу в Александровке, в Луцком. Вчера собрались на родительскую субботу, люди приехали со всех сторон, а вот праздника не получилось. Кладбище есть кладбище, а вот сегодня собрались жители Тугаева и собрались, чтобы порадоваться, повеселиться и встретиться друг с другом. Может быть, с кем-то поговорить, выпить, а на кого-то просто посмотреть. Поэтому завидки берут. И в таких селах, когда такой уклад, когда люди уважают друг друга, когда люди собираются вместе, чтобы помочь, когда надо, когда надо попраздновать, попраздновать. Значит, в таких местах куются прекрасные люди. Они и трудолюбивые, и желают добра друг друга, и на них можно положиться. Ведь сколько замечательных людей вышло из Тукаева. Из Токаева это не специально, то есть не совпадение. Это вот результат того, что люди хорошие, добрые, трудолюбивые. И отсюда выходят хорошие руководители, хорошие тружники. Поэтому, уважаемые, с праздником вас! Живите счастливо, каждому дому благополучия, каждому здоровья, каждой семье всех земных благ. С праздником вас, дорогие! Спасибо. Пӗлетӗр-и, мӗн калатӑп, интернет вӑйӗ чӑнласах та паянхи уявра палӑрать. Иртнинче пӗлтӗр ҫул уявланӑ праздник ҫав тӗрлӗ кӑмӑла кайнӑ пулмалла. Пирӗн пата тата ют ҫӗртен те питӗ нумай хӑнасем килсе ҫитнӗ. Пӑхатпӑр та халь сцена ҫине эпир Матросов Петр, тӗрӗсрех Егорович или Георгиевич, ӑна та сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Мӗншӗн тесен пурте килсе ҫитнӗ хӑнасене каласа хунӑ тет, пӗлсе те пӗтерейместпӗр, куратпӑр та аса илетпӗр. Мӗнех, халӗ малалла сӑмах эпӗ Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхне Михаил Романович Афанасьева паратпӑр. Хаклӑ ял-йыш тата вӗсен хӑнисем. Паян каларӗҫ ӗнтӗ сире, эпир виҫӗ тӗрлӗ уяв тӑватпӑр. Может, чӑвашла калав куҫарса тӑма та кирлӗ мар. Уявӗсем чах та анлӑ, пысӑк. И ҫакӑн пек уява эпир сирӗнпе наверняка иккӗмӗш хут пуҫтарӑнтӑмӑр. И калас килет, иккӗшӗнче те уяв лайӑх иртет. Вот район администраци пуҫлӑхӗ пулнӑ май эпӗ сире администраци ятӗнчен саламласшӑн паянхи уявсен ячӗпе и каласа хӑварасшӑн. Эсир яланах ҫакӑн пек маттур пулӑр. Эсир ӗҫре те маттур. Мӗншӗн тесен чи малтан пӗтертӗр темелле районта ака ӗҫӗсене. Эсир хӑвӑрӑнне кӑна мар, тата кӳршӗ района кайса ӗҫлерӗр кӑҫал. Унта та акса, акса хӑвартӑр. И вӑл хирсенче ӗнер кӑна пулса иртсе карӑм, вӑл хирсем те начар мар, хитре пулаҫ. А вот Тукай хирӗсенче ҫӳренӗ чухне чун савӑнать. Унта кӑмӑл тулать, чунӗ савӑнать. И калас килет, тыррисем таптаса та, ҫап-ҫут та, и вот тухӑҫӗ аван пуласси шансах тӑратпӑр. Сирӗн кӗлетӗрсем кӗркунне тулли пуласса, и сирӗн ҫакӑн пек тата уявлама шанчӑксем пысӑк пуласса пӗлсех тӑратпӑр. Мӗнех, сире уяв ячӗпе эсир малалла та ҫакӑн пекех савӑнмалла пултӑр. Яланах хӑвӑр ял ятне ҫӳлте тытса пырӑр. Спасибо. Килнӗ хӑнасем питӗ нумай. Халӑхӗ вара уявне малалла тӑсать. Кашниех йӑх патӗнче те тус-тӑвансемпе, пӗлӗшсемпе калаҫса тӗл пулса калаҫасшӑн. Анчах та хӑш-пӗр хӑнасене ҫакӑнта сӑмах памасӑр нимле те май ҫук. Халӗ эпӗ уява малалла тӑснӑ май сӑмах Тукай ялӗн хисеплӗ ҫыннине, эпир иртнӗ уявра ӑна хисеплӗ ҫын тесе паллӑ турӑмӑр. Тата эпир ӑна ҫӗре ҫити пуҫ тайма. хатӗр ҫыннӑмӑра. Ҫак уявра ҫав тӗрлӗ нумай пулӑшса пыракан ҫак йӑхсен паркне вӑл пулӑшнипе йӗркелесе пуҫласа янӑ ҫыннӑмӑра Геннадий Васильевич Шурбина паратпӑр. Тукай ял халӑхне хӑнана чӗннӗшӗн питӗ пысӑк тав. И питӗ маттур ӗҫлетӗр, и ҫавӑн пекех питӗ лайӑх канӑр. И пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Геннадий Васильевич пире яланах пулӑшса пырать. Ӑна уншӑн питӗ тавтапуҫ. Вӑл пирӗн депутатсен собрани йышӑнӑвӗ тӑрӑх паянхи кун почетный гражданин села Тугаева. Ӑна лента ҫакар-ха. И Кун пек почет тунӑшӑн питӗ пысӑк спасибо. Ҫав вӑхӑтрах благодарственное письмо. СХПК Рассвет и администрация Тугаевского сельского поселения выражает глубокую благодарность и признательность за большой личный вклад в социально-культурное развитие села, за постоянную помощь в организации различных мероприятий и желают крепкого здоровья, счастья и благополучия. Пирӗн уявӗ вӑл чӑваш уявӗ, чӑваш халӑхӗн уявӗ. Эпир ӑна питӗ вӑйлӑ пӗлтӗр шупӑр текен чӑваш халӑхӗн тумне ҫӗлесе панӑччӗ. Унӑн хисеплӗ, юратнӑ амӑшне тӑхӑнтартнӑччӗ. Ӑна вӑл панӑ пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑ тата пиртен ӑна питӗ пысӑк парне. Вӑл чӑвашлӑха пире ҫакӑн пек упраса пыма пулӑшнӑшӑн, укҫа-тенкӗ парса ҫакӑн пек яла пуҫтарса ҫав тӗрлӗ чаплӑ уяв тума пулӑшнӑшӑн чӑваш тумне шупӑр, арҫынсен шупӑр тумне эпир ӑна пӗлтӗр амӑшне ҫакӑнта пурте пӗрле тӑвӑллӑн алӑ ҫупса парне тунӑччӗ, унра пуль тесе шутлатпӑр. Тавах, тавах. Халӗ вара сӑмах пирӗн Тукай ялӗнчен инҫе ҫӗршывра пурӑнса та питӗ пысӑк, сумлӑ, чыслӑ ҫынсем пулни савӑнтарать. Ҫав ҫынсен хушшинчен пӗрне Матросов Петр Егоровича сӑмах паратпӑр. Хаклӑ хамӑр ял-йышсем, сире питӗ пысӑк саламлатӑп. Ҫак илемлӗ, пурнӑҫлӑ уявне туса ирттернӗшӗн иккӗмӗш хут иртенте эп пӗрремӗш уявӗнче пулаймарӑм. Вот иккӗмӗш уявра пултӑм та мана питӗ, питӗ, питӗ кӑмӑла кайрӗ. Вот. Ялта ӗнтӗ чылай ялтан тухса кайни 18 тултарсан уже инсульта кайнӑ, ун хыҫҫӑн ӗнтӗ просто 10 ҫул Комсомольскинче ӗҫленӗ, кам пӗлет ӑна. Вот, кайран уже до сих пор халь ӗҫлетӗп Московск, Москвара ӗнтӗ. Вот, ну, пурӑнат Московской облаҫӗнче. Вот, сире пурне те питӗ пысӑк сӗнетӗп здоровье питӗ пысӑк здоровье пултӑр ӗнтӗ. Пурте, пурне те Пурте, пурте лайӑх пурнӑҫпа пурӑнӑр. Сирӗн кунта лайӑх спонсор пур. Мана питӗ вӑл просто радовать тӑвать. Спасибо ӑна питӗ. Вот. Ну, телей пулӑр. Телей пулӑр. Тавах, ҫапла пултӑр. Ҫак уява эпир ҫӗнӗлӗх кӗртес тесе пӗлтӗрхи ҫулпа танлаштарсан Чӑваш Республикинче пурӑнакан Тукай ял ятлӑ ял Тукай ятлӑ ялсенчен хӑнасене чӗнтӗмӗр. Вӗсенчен пӗрне сӑмах паратпӑр. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Аслӑ Тукай ялӗнчен коллектива илсе килнӗ. Хӑй вара Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ял поселени пуҫлӑхӗ. Сӑмах Тимофеев Юрий Григорьевича. Кӗтсе илетпӗр алӑ ҫупса Ҫӗрпӳрен хӑнасем килсе ҫитнӗ. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йышсем, хӑнасем, Тукай ялӗн ӗҫченӗсем. Чи малтанах йышӑнса илсен пирӗнтен Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ял поселенинчи Тукай ялӗнчен хӗрӳллӗ салам. Ҫак салампа пӗрле сире ҫакӑн пек пысӑк уявпа Акатуйпе саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ҫавӑн пекех ман сирӗн ял пуҫлӑхне Ольга Петровнӑна тав сӑмахӗ калас килет пире хӑна чӗннишӗн. Ҫавӑнпа эпир савӑнса килтӗмӗр. Ӑна историпе каласан, чӑнах та ҫак пирӗн Тукай ялӗ, Ҫӗрпӳ ялӗнче Тукай ялне пин ҫулта ҫитсе пырать. Вӑл историпе сирӗн ял, пирӗн ялтан и пирӗн ялпа юнашар Степаново ятлӑ ял пур, ҫав ялтан куҫса килнӗ ҫынсенчен пуҫланнӑ тейӗпӗр. Историпе ҫавӑн пек палӑртнӑ, ҫавӑнпа эпир сирӗн как-то материнская деревня шутланатпӑр. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек сирӗн пата килнӗшӗн тав сире, тав пире. Оны и ҫавӑн пекех ырӑ сывлӑх, телей сунатпӑр. Ҫавӑн пек эпӗ благодарность объявить вашим, Ольга Петровна. Уважаемая Ольга Петровна, администрация Первостепанского сельского поселения Цивильского района благодарит вас и ваш коллектив за укрепление творческих связей между сельскими поселениями. Выражаем надежду на продолжение успешного сотрудничества на благо на общих интересов. От души желаем вам долгих лет жизни, крепкого здоровья, счастья и дальнейшей плодотворной работы на благо людей. Тавах, тавах. Малалла та пирӗн туслӑх ҫирӗплентӗр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Юрий Григорьевич. Ҫак парнесемшӗн эсир паянхи уява килме, пирӗн пата саламлама килме кӑмӑл тунӑшӑн. Юрий Григорьевич, эпир те сирӗн йыхравӑрсене кӗтсех тӑратпӑр. Пирӗн пултаруллӑ фольклор ушкӑнӗсем пур. Ҫавӑнпа та Ҫитес ҫулсенче эсир те пире хӑнана чӗнетӗр пуль-ха тесе кӗтетпӗр. Ҫак парнесене пирӗн те сире пырса хирӗҫ тавӑрасчӗ. Паянхи тӗлпулу пӗрремӗш тата юлашки ан пултӑр, ҫапла-и? Малалла пирӗн тӗлпулусем тата ҫывӑхланса, ҫирӗпленсе пыччӑр. Тавтапуҫ! Асатте-асаннесен халлапӗ тӑрӑх пӗлетӗр-и эсир? Эпир Цивильски районӗнчи Аслӑ Тукай ялӗнчен куҫса килнӗ тет. Эпир пӗлтӗр хамӑр ял пуҫланса кайнине миҫе ҫул миҫе ҫулччӗ-ха пуҫланса кайни паллӑ турӑмӑр? 300 87. Апла пулсан 387 ҫул каялла Ҫӗрпӳ районӗнчи Аслӑ Тукай ялӗнчен ҫак вырӑна, сӗм вырмана эпир килсе вырнаҫса Тукай ялӗ пуҫланса кайнӑ тесе пӗлтереҫҫӗ. Халлапӗ чӑнах та пулсан лайӑх. Апла пулсан пирӗн вӗсем пӗлӗшсем кӑна мар, пирӗн йӑхсем, пирӗн тӗпсем вӗсемпе туслӑ пурӑнмалла. Тавах вӗсене пирӗн пата паян уява ӳркенмесӗр килнишӗн. Сӑмах малалла ҫак ялти ветерансен советӗн председательне Андреев Александр Ильича паратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йышсем, килнӗ хӑнасем, хӑйсен тӑванӗсем тата кунта килеймен ашшӗ-амӑшӗсем или аппӑшӗсем, кукамӑшӗсем килейменнисем те ҫавсене эпир хамӑр ветерансен совечӗ ячӗпе саламлатпӑр. Тата мӗн каласшӑн? Эпир ҫак тӗнчере пӗрре кӑна пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа савӑнса пурӑнмалла, ӗҫлеме те ӳркенмелле мар, савӑнма та пӗлмелле. Тавтапуҫ сире. Тавах, ҫапла пултӑр. Атьӑр-ха, ҫап, калапӑр, ҫапла пултӑр. Ватӑсен пехилӗ пире те ҫиттӗр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ваттисен калани пирӗн йӑлана тытса пыма хушни пулать. Мӗнех, халӗ вара сӑмах паянхи уява укҫа-тенкӗ енчен пулӑшакан ҫынсем пирӗн хамӑр ялти ҫынсем татах та пур. Вӗсенчен тепӗр ҫыннине Никитин Сергей Анатольевича сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун, хисеплӗ ял-йыш. Чӑнах та паян ну, мана чӑвашла вырӑсла калаҫма йывӑртарах, конечно, ну, каҫарӑр. Пурне те ҫакӑн пек уяв туса панӑ ятпа саламлатӑп чӗререн. Паян йӗркеллӗ сейчас. Вырӑсла та, чӑвашла та сейчас калаҫатпӑр. Паян уяв. Ял, ял, ял уявӗ кӑна мар пан тата Святой Троица кунӗ ячӗ. Ҫав, ҫак ятпа та пурне те чун-чӗререн саламлатӑп. Яланах Турӑ пирӗн ҫулсене уҫса пытӑр. Телей пурне те. Кашни килте, чтоб машина пултӑр, кӗлет тулли тырӑ пултӑр, ҫут ҫанталӑкӗ яланах уҫӑ пултӑр. Сирӗн ҫулсем яланах такӑр пулччӑр. Тукай ялӑх, ял халӑхӗ яланах ӗҫчен пулнӑ. Тукай ял халӑх ҫыннисем кам пӗлмест пулин те 60 ытла ҫынни Мускав Мускав облаҫӗнче 19-20 этажлӑ виҫӗ подъездлӑ дом строить тунӑ ҫӗре вӑй хурать. Ну, кӑлтӑрмакӗсем пулкалаҫҫӗ, конечно. Ӗҫне пӗлсех каяймастпӑр та ӗнтӗ, вӗренсе пыратпӑр. Ну, кӑштах майпен вӗренсе пырса ӗҫчен пулнипе ӗҫчен пулнипе ӗҫсене тусах пӗтерсе хуратпӑр. Пире хисеплесе стена ҫине хӑпартнӑшӑн пурне те тавтапуҫ. Тата кӑштик это Мускавран Кремль, Кремльтен легенда Кремля тени кӗнеке парса чӗҫ. Кӗнеки чутто тем уҫӑлать те хупӑнать пулмалла та. Ҫакна Михаил Романовича ҫакӑн пек праздниксем пуҫласа янӑ ятпа поздравить туса вручить тӑвасшӑн. Кӗнеки мӗн хупӑмӑш? Кӑна ӗҫне пӗтереҫҫӗ пуль. Пуласа пулан сисне калаҫмастпӑр та ҫапла. Сире шанатпӑр пӗрле пулӑшасса кайран. Спасибо. Тавтапуҫ. Сергей Анатольевича пире ҫак уява ирттерме пулӑшнӑшӑн, яланах пирӗнпе пӗр сӑмах тупнӑшӑн тавтапуҫ. Малашне те унпа пӗр сӑмах тупса пирӗн Тукай ялӗнче уявсем ирттересчӗ. Тавтапуҫ, Сергей Анатольевич. Сывлӑхӗ пулсан ирттеретпӗр. Хисеплӗ юлташсем, енчен те ҫитес ҫывӑхра уявсем тума ирттернӗ чухне спонсор пулса пулӑшас текенсем пур пулсан, ак кунта списокне ҫырма пуҫлатпӑр эпир. Ҫав списокне ҫырма ак ҫакӑнта хатӗр. Енчӗкне те хатӗрлесе хунӑ. Ыран мӗн чул укҫа пуҫтарӑнать, тепӗр уяв тата ҫавӑнтан нумай килет тесе каламалла. Тавах кун пек спонсорсем тупӑннӑшӑн. Халӗ эпӗ сӑмах Анисимов Раиса Платоновнӑна паратӑп. Вӑл Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнать. Мӗншӗн тесе калатӑп? Ӑна сӑмах памасӑр май ҫук. Тукай ял халӑхӗ выльӑх-чӗрлӗх нумай усрать. Унӑн алли витӗр какай пирӗн нумай тухать. Апла пулсан унпа пирӗн блат тумалла. Ырӑ сунатӑп сире, Тукай ял ҫыннисене. Пӗрремӗш хут пурне те сывлӑх сунатӑп. Ҫирӗппи, пысӑкки, лайӑххи. Ҫав вӑхӑтрах эп мӗн тесе каласа хӑварасшӑн сире пурне те. Халь сывлӑхлӑ ҫынсен пурӑнакан ҫынсене кӑна мар эпӗ микрофон лайӑх калаҫать пуль-ха ман. Пурте илтеҫҫӗ. Илтенмесисем ҫывӑхрах килӗр. Эп аса илсе хӑварасшӑн Казаков Александр Макаровича. Ҫакӑнта ларакан, итлекен, тӑракан сцена ҫинче ҫынсем пурте халь вӑхӑтра пурте Казаков Александр Макарович витӗр, алли витӗр, вӗренӗ витӗр тухнӑ вӗт. Пурне те вӑл хисеплӗ, тӑнлӑ, калаҫма вӗрентнӗ. Даже эсӗ пурте ура ҫине тӑрса хисеплеме пултаратӑр ӑна. Казаков Александр Макарович, можете встать на одну минуту и поблагодарить, и вспомнить, каким он был учителем. Прошел войну, победил и нас на ноги поставил, умными сделал, правильно? Все согласны? Теперь Халь чӑвашла малалла. Кунта мӗншӗн тесен чӑвашла та вырӑсла калаҫакан ҫынсем пулнӑ пирӗн. Саламне халь Александр Макаровича аса илтӗмӗр. Пирӗн ялтан тухса кайнӑ Красноярский края пӗр вӑхӑтра нумай ҫемьесем. Кайрӗҫ те кӑшӗсем калле килчӗҫ, кӑшӗсем калле килеймерӗҫ. Ҫавӑнта калле килмесенчен пирӗн Афанасьев Владимир Иванович Безменов Платон Степановичпе кӳршӗре пурӑннӑ. Астӑватра шӑпчӑк пек юрлатчӗ. Аса илӗр, ваттисем, аса илӗр, ҫамрӑксем. Вара вӑл паянхи кун ман телефон ҫине шӑнкӑравласа пӗтӗм Тукай ял халӑхне. Тукай ял праҫникӗпе салам каларӗ. Эп ӑна каларӑм, Владимир, сирӗн саламна пӗтӗм Тукай ял халӑх валли ҫитереп. Сире пурне те мана ленӗшӗн тавтапуҫ чӑвашла. Ну, если, конечно, мясной барон тесе, бароница тесе каласан, пожалуйста, никого не отвлека, не это, не, не, э, как его, не сбрасываю. Приходите, всегда помогу. Спасибо большое. Всего вам хорошего до следующего года. Абсолютно у нас много хороших людей, много богатых, много умных, начиная от буквы А, заканчивая до буквы Я. Ҫавӑнпа пирӗн уяв та наше вӑйлӑ. село. Спасибо, до Ҫавӑнпа пирӗн свидания. уяв та вӑйлӑ. Ҫакӑн пек хӗрӳллӗ сӑмахсем хыҫҫӑн тавах-тавах. Халӗ эпӗ сӑмах Удмурт Республикинчен пирӗн туслӑ уява килсе ҫитнӗ. Ҫак ялтан тухса кайнӑ унӑн титулӗсем питӗ нумай эпир пурне те пӗлейместпӗр, ну ҫавах та пӗлетпӗр. Пирӗн Краснов Геннадий Алексеевич пирӗн ял ҫынни. Ырӑ сунса килнӗшӗн тавах ӑна, сӑмах памасӑр нимле те майӗ ҫук. Спасибо, Тугай ҫыннисем, хамӑр ялсем. Ырӑ кун сире. Эп тоже пӑртак, ну, все равно чӑвашла калаҫап. Эп килтен кайни уже аллӑ пӗр ҫул. Тусан кайни. Вот кашни кун, куна, кашни ҫул ӑна киле ну, кашни килсе кунана ҫак Троица кине. Вот ҫакӑн пек праздник эп кура пӗрремӗш раз. Ҫакӑн пек организованный, ҫав тӗрлӗ лайӑх праздник. И ҫавӑнпа сире пӗрремӗшӗнче позволяю престольным праздником Троицы. Во-вторых, ҫакӑн пек пысӑк праздникпе сире ырӑ сунап. И хотел бы так, что пирӗн да тоже чӑвашсем нумай Удмуртинче. Мана, конечно, Удмуртинче пурте пӗлеҫ, Тугайра, может, пӗлмеҫҫӗ, Удмуртинче меня пурте пӗлеҫ. Значит, сире вара ҫак чӑвашсенчен Удмуртинчен пысӑк салам И тепӗр ҫул, наверное, эпир кунта киле пӗр делегаци настоящий чӑвашсемпе. И, естественно, кӑҫал пирӗн парне пулмарӗ, а тепӗр ҫул настоящий парне пулать, удмуртсен. Сире пысӑксене пурне те урӑх лайӑх ӗҫлеме, канма и нихҫан та ан чирлерӗр. Спасибо сире. Тавах, тавах. Калани усса карӗ куртӑри спонсорсем тупӑна пуҫларӗҫ. Мӗнех, хисеплӗ ӗҫченсем, хаклӑ хӑнасем, уяв малалла тӑсӑлать. Пирӗн паянхи уяв Ҫимӗк уявӗ ҫеҫ мар, каларӑмӑр Акатуй уявӗ те. Акатуй уявӗнче кашни ҫулах йӑла-йӗрке тӑрӑх эпир ҫӗрӗҫченне хисеп тӑватпӑр, ӑна чыслатпӑр.